Республика бюджечӗн калӑпӑшӗ ӳсет. Хушма укҫа-тенкӗ ӑҫтан килӗ тата ӑна мӗнле тӑкаклӗҫ? Ҫак ыйтӑва Министрсен Кабинечӗ черетлӗ ларура пӑхса тухрӗ. Малалла тӗплӗнрех. Пӗлтӗр республика Правительстви бюджет ҫирӗплӗхӗпе шайлашулӑхне упраса хӑварма палӑртнӑ. Тӗллевлӗн ӗҫлени иртнӗ ҫула ӑнӑҫлӑ вӗҫлеме, кӑҫалхи ҫула йӗркеллӗ пуҫлама май панӑ. 2016-мӗш ҫул хыснин тупӑшне 5 процента яхӑн ӳстерме палӑртнин витӗмӗ те пур терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ку ӗнтӗ чи малтанах хамӑр тухӑҫлӑ ӗҫленинчен килет. Ҫийӗнчен федераци бюджечӗ те пулӑшать. Чӑваш Правительстви бюджет политикине пурнӑҫланӑ чух федераци центрӗпе ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗҫ ларура. Ҫавна кура Мускав 360 миллиард тенкӗ хушма укҫа парать. Пурӗ федераци хыснинчен килекен укҫа-тенкӗ 16 миллиарда яхӑн. Ӳсӗм пӗлтӗрхипе танлаштарсан 5,5 процент. Укҫа-тенке тӗрлӗ тытӑм валли уйӑрӗҫ. Сӑмахран, ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртме тӗллев лартнӑ. Ӑна валли 5,7 миллиард тенкӗ тӑкаклӗҫ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 12% ытларах. Ларура Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова республикӑра пурӑнакансен сывлӑхне хак паракан патшалӑх докуменчӗпе паллаштарчӗ. Аса илтеретпӗр, ӑна сывлӑх сыхлав тытӑмӗнчи малашнехи тӗллевсене палӑртма кашни ҫул йӗркелеҫҫӗ. Патшалӑх доклачӗ сакӑр пайран тӑрать. Унта республикӑри демографи лару-тӑрӑвӗ, Чӑваш Енре пурӑнакансем мӗнле чирпе аптранине, хӗрарӑмсемпе ачасен сывлӑхӗ тата ытти пирки те тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Калӑпӑр, пӗлтӗр ҫынсен пурнӑҫӗ вӑрӑмланнӑ, вилекенсен шучӗ чакнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан Чӑваш Республики ҫак кӑтартупа виҫҫӗмӗш вырӑнта. Сывлӑх сыхлав министерстви умри тӗллевсене те палӑртрӗ. Пирвайхи медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстермелле. Больницӑсемпе аптекӑсенче эмел ҫителӗклӗ пулмалла. Кадрсемпе тивӗҫтерессине татса памалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.